Hakha Net nih lunglawm tein nan kut kan i tlaih hna. Tutan Hakha Net nih thawng kan rak chim dingmi a tlangpi ka rak chim lai. Mizoram cozah bawmhnak in Chin Bible siangngakchia a rak kir ṭhanmi minung 16 Tedim ah ni 21 chung an erhkhumh hna. Thonghnih kum 20 in thonghnih 21 cacawn kum ah Chin ramkulh chungin sianginn 258 catang an senh. Hakha datsi zuar cheukhat a man an ṭum nain cheukhat dawr cu an kai chin. Vanzang tlang khuakip nulepa nih Palawa ralzaam caah tangka sing 16 leng bawmhnak an pek. Hakha khuachung mak huh le huh lo zohfelnak tuahmi ah khuami cheukhat an lung a tling lo. Tualchung thawng ka rak chim lai. Mizoram cozah bawmhnak in Chin Bible siangngakchia a rak kir ṭhanmi minung 16 Tedim ah ni 21 chung an erhkhumh hna. India ram ah Bible sianginn a kaimi Chinmi minung 32 lakah Aizawl i a ummi minung 16 cu thonghnih kum 20 May thla 21 ah India le Myanmar ramri Rihkhadar an phan i an minung 16 ning in Tedim ah ni 21 chung an erhkhumh hna tiah theih a si. Tedim ah ni 21 chung an erhkhumhmi hna kong he pehtlai in Rihkhadar kuat phorhnak zung ratlai nih May thla 21 ah Aizawl in minung 16 an rak phan. A hramthawk ah khan cun Rihkhadar ah ni 21 chung erhkhum ding in biachah a si ko nain tlamtlin lonak tete a um pah caah kan let. An dihlak ning in a dam zong an dam tuk ko. Ri ah ni 21 erhkhumh ding in a tlamtling lo caah an dihlak in Tedim ah chiah ding in biakhiah a si i Tedim tiang kanmah kuat phurhnak zung nih kan va thlah hna tiah The Hakha Post ah a chim. Atu Baibal sianginn a kai i a rak tlungmi minung 16 hna hi Sagaing ramṭhen, Kale peng, Chin ramkulh Tedim, Cikha, Mindat, Hakha le Yangkung pawl ah a ummi an si i Tedim FBBC Baibal sianginn ah ni 21 an erhkhum hna lai i an ni caan a tlin in an umnak hmun cio ah an kir ṭhan hna lai tiah kan theih. Tedim ah ni 21 chung erhkhummi minung 16 hna an ngandamnak kong he pehtlai in CNLD Chairman Pu No Than Kap nih May thla 21 ah khan Rihkhadar an phan. Annih hi Mizoram cozah nih an ngan a dam ko zawtnak zeihmanh an ngei lo timi lungtlinpinak certificate zong an pek hna. Atu ahcun i ralrinnak caah Tedim ah ni 21 chung erhkhum an si tiah The Hakha Post ah a chim. Thonghnih kum 20, thonghnih 21 cacawn kum ah Chin ramkulh chungin sianginn 258 catang an senh. Thonghnih kum 20 in thonghnih 21 cacawn kum ah Chin ramkulh pengkua chungin sianginn 258 cu catang santer an si tiah kan theih. Chin ramkulh chungah sianginn 16 cu siangsangrun ah santer an si. Sianginn 37 cu sianglairun ah santer a si. Sianginn 37 cu siangniamrun ah santer an si. Sianginn 32 cu siangsang ṭhen ah santer an si. Sianginn 44 cu sianglai ṭhen ah santer an si. Sianginn 75 cu siangnem lonh ah santer an si. Cun sianginn 17 cu siangnem ṭhen ah santer an si tiah Chin ramkulh fimcawnnak zung in kan theih. Chin ramkulh chungah BEHS siangsangrun ah santermi hna cu Kanpalet peng ah pahnih, Paletwa peng ah pakhat, Falam peng ah pakhat, Mindat peng ah paruk, Matupi peng ah panga le Hakha peng ah pakhat an si i an dihlak ah sianginn 16 a si. Cun siangsang ṭhen ah santer a simi hna cu Kanpalet peng in pahnih, Tonzang peng in pakhat, Thantlang peng in panga, Paletwa peng in pathum, Falam peng in pasarih, Mindat peng in paruk, Matupi peng in pasarih le Hakha peng in pakhat an si i an dihlak ah sianginn 32 a si. Sianglairun ah santermi hna cu Kanpalet peng ah pathum, Tedim peng ah pathum, Thantlang peng ah pathum, Paletwa peng ah pathum, Falam peng ah pakhat, Mindat peng ah pathum, Matupi peng ah 18 le Hakha peng ah pathum an si. An dihlak ah sianginn 37 a si. Cun sianglai ṭhen ah santer a simi hna cu Kanpalet peng ah 13, Tedim peng ah panga, Thantlang peng ah pathum, Paletwa peng ah panga, Falam peng ah pahnih, Mindat peng ah pasarih, Matupi peng ah paruk le Hakha peng ah pathum an si i an dihlak ah sianginn 37 a si. Siangnem luat ah santer an simi hna cu Kanpalet peng ah pariat, Tedim peng ah panga, Tonzang peng ah pathum, Thantlang peng ah pakhat, Paletwa peng ah 21, Falam peng ah 19, Mindat peng ah pariat, Matupi peng ah pali le Hakha peng ah paruk an si i an dihlak ah sianginn 75 a si. Siangniamrun ah santermi hna cu Kanpalet peng ah panga, Tedim peng ah pahnih, Tonzang peng ah pahnih, Paletwa peng ah 21, Mindat peng ah pakhat, Matupi peng ah pali le Hakha peng ah pakhat an si i an dihlak ah sianginn 37 a si. Siangniam ṭhen ah santermi hna cu Kanpalet peng ah pahnih, Tedim peng ah pathum, Paletwa peng ah paruk, Falam peng ah pakhat, Mindat peng ah pahnih, Matupi peng ah pahnih le Hakha peng ah pakhat an si. Chin ramkulh chungah sianginn catang santer an si nain saya te zong tlamtling tein pek khawh an si lai maw timi kongah Chin ramkulh fimcawnnak zung lutlai Daw Hing Ci zong kan pehtlai ko nain pehtlaih khawh a si rih lo. Thonghnih kum 20 in thonghnih 21 cacawn kum ah Myanmar ram pumpi huap ramkulh le ramṭhen ah sianginn catang sanh a simi dihlak ah sianginn 3851 an si. Cu chungah Ayeyarwady ramṭhen le Sagaing ramṭhen chungah sianginn catang sanhmi a tam bik. Kaya ramkulh le Yangon ramṭhen ah sianginn catang sanhmi a tlawm bik an si. Hakha datsi zuar cheukhat a man an ṭum nain cheukhat dawr cu a kai chin. COVID-19 zawtnak ruangah seh thilri ah hmanmi datsi le diesel man Myanmar ram chung hmun tampi ah a tla ko nain Hakha ahcun mizapi nih a man an ṭumter duh lo tiah kan theih. Datsi man kong he pehtlai in Kankaw lam ah dawr a tuahtu Thusan dawr hngak pakhat nih COVID-19 zawtnak a chuah hlan ah khan cun datsi 92 hi kalan pakhat ah thongli in kan zuar. Asinain atu ahcun zawtnak ruangah kan laknak zong a man an ṭum i kanmah lei zong nih kalan pakhat ah thongthum in kan zuar ve. Datsi 95 tu hi cu a man zakhat in a tam deuh. Cun diesel man zong hi a hlan ahcun thongnga le thongli kar in zuar a si i atu ahcun a man ṭhumh dih a si tiah The Hakha Post ah a chim. Chin ramkulh chung Falam, Thantlang, Tedim le Mindat pawl zong ah datsi le diesel man an tla dih tiah kan theih. Cun Falam lam Mettamun datsi dawr ngeitu nih kannih hi a hlan ahcun thongli in kan zuar i COVID-19 zawtnak a chuah hnu in kalan pakhat ah thonghnih in zarhhnih hrawng kan zuar i atu hi tlawmpal te a man a kai deuh caah thonghnih le zasarih in kan zuar tiah The Hakha Post ah a chim. Khuami pakhat nih datsi le diesel a zuartu hna hi an zuar ning aa khat cio lo. Cheukhat dawr ahcun a man a fawi ngai nain cheukhat dawr ve ahcun a hlan bantuk tein an zuar rih ko. A bik in lamkam ah thlam fate sak i a zuartu hna khi a man an kai ngaingai tiah The Hakha Post ah a chim. Thonghnih kum 20 May thla 26 tiangah Yangon le Mandalay ahcun datsi 92 liter khat ah 390 le datsi 95 liter khat ah 530 a si tiah kan theih. Tainak a si. Vanzangtlang khuakip nulepa nih Palawa ralzaam caah tangka sing 16 leng bawmhnak an pek. Vanzangtlang khuakip nulepa hna nih Palawa ralzaam caah tangka sing 16 leng bawmhnak an pek tiah May thla ni 26 ah kan theih. Hi kong he pehtlai in VSC Treasurer Biak Thleng Ṭial nih Vanzangtlang khuakip nulepa nih an ti khawh tawk cio an thawh i an rak chuahpi. An chuahpimi zat kan fonh dih hnuah Chin ramkulh cozah sinah Vanzangtlang min in tangka sing 16 leng cu VSC OC nih kan va pek hna. Chief Minister nih a kan cohlan i lunglawmhnak bia a chim dih hnuah lunglawmhnak roca a kan pek tiah The Hakha Post ah a chim. Vanzangtlang chungah hin khuaruk an um. VSC min in bawmhnak kan pek hi atu in a voikhatnak a si tiah Biak Thlang Ṭial nih a chim chap. Cu lawng si loin Palawa ralzaam hna caah US ah a ummi Rosi Sung nih Chinland for Palawa IDPs ah tangka singnga bawmhnak a pek tiah kan theih. Hakha khuachung hmawrhuh huh le huh lo zohfelnak tuahmi ah khuami cheukhat an lung a tling lo. COVID-19 in i runven khawh nakhnga cozah zung le Hakha COVID-19 Response Committee volunteer pawl i bawm in Hakha khuasung ah aa chawkmi hna hmurhuh huh le huh lo zohfelnak an tuahmi ah cozah lei zung nih ṭuanvo an pekmi hna an thil tuah ning an lung a tling lo tiah kan theih. Hi kong he pehtlai in khuami pakhat min langhter duh lomi nih atu ah rethei ngai in zohfelnak an tuahmi hi upat awk tlak taktak a si. Kapkhat lei in ruah ve ahcun an thil tuah ning hi a dik lo. A min an bunhmi tu ahcun hmurhuh huh le huh lo zohfelnak ti a si nain a taktak ahcun motorcycle zong an tlaih chih hi a dik lo ngai. Cu lawng hmanh si loin an mi theihmi hna tu cu hmurhuh an i huh zong huh lo zongah zeihmanh zohfelnak tuah loin an kaltermi hna zong kan hmuh pah len tiah The Hakha Post ah a chim. Hakha khuachung hmurhuh huh le huh lo zohfelnak an tuah hi a thla leng a si cang i hi zohfelnak ah ngandamnak zung lei in siseh, penguk zung lei in siseh, Hakha palek zung lei in siseh, motor PK zung lei in siseh minung pakhat cio rian an pek hna tiah kan theih. Hi kong he pehtlai in zaanghlei cawi in pum a pemi Hakha COVID-19 Response Committee volunteer pakhat nih kannih hi zarhkhat ah voikhat tal cu an kan auh i kan kal tawn. Ṭuanvo an kan peknak hmun kan phak hnuah zeihmanh tuah loin kan tin caan zong a um. A ruang cu a hmun kan phak hnuah ca kan i ken lo caah tuah awk a ṭha lo an kan ti. Cun a hmun phak ding hi zinglei suimilam 9 an kan ti peng ko nain anmah an rak phak hi zinglei suimilam 10 ti bantuk lawng a si. An rak phak hmanh ah suimilam 1 hrawng lawng an um i an kan ṭinpi colh. A tak in chim ko ahcun atu kan hngahmi hi kanmah volunteer lei kan tha a ba men khi a si. Mi zapi caah ṭhathnemnak a um hlei lo tiah The Hakha Post ah a chim chap. Tutan Hakha Net kan thawngchimnak cu hi vial in kan ngol rih lai. Ni Hluan Sung ka si.